sami nabafamily yakho seyikurejectile futhi wena unqaliwe so wabetha wanyanywa kodwa khona uYesu angayishintsha impilo yakho. Hallelujah, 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 hallelujah. Sasiphila ngokuzithandela sisenza ngokuthanda kwethu njalo siqaqathekile singathobeli kodwa wafika uYesu. Oh hallelujah, amen, hallelujah. Wafika uYesu umntasekhaya noma abafana abadlalile ngawe umntasekhaya noma sekubizwa ngegama sekuthusa isihlebe but uYesu ayishisa impilo yakho. Jesus, hallelujah, hallelujah. Ayikhathali nasekuhlaleni kwindawo ohlala kuyo kunendlela owaziwa ngayo kunendlela obizwa ngayo nale ndoda sifunda ngayo esingaziwa ngegama layo yayibizwa ngoba yimfama igama layo liqinile mhlawumbe nelapho igama liqinile kodwa igama lakho lingabuyiswa hallelujah, hallelujah. Kunendlela ababiza ngayo abantu kunendlela abakwazi ngayo nale ndoda njenkinga babesithi abantu babesiya kwayo kubuza uba uya kulobani kuthiwa hayi siya kulosibanibani kuthiwa kazubani kuthiwa niyamazi kuthiwa lo ayimfama kuthiwa siyamazi. Jesus, hallelujah. Mhlawumbe nawe igama lakho latyuke ebantwini mhlawumbe nendlela obizwa ngayo awusayithandi nawe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kuke kwakhona indoda eyayihlala ngaseqibini laseBethsaida ihlala for 38 years igula. Lithi iBhayibheli yayibizwa ngoba ngumlwelo. Hallelujah, hallelujah. Igama layo alibhalwanga ukuthi lalingubani. Lithi iBhayibheli kwafika uYesu wathi ka efika kuyo wathi thabatha ukhupho lakho usuke kuhambe ngoba uphilisiwe. Hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, awuyiphakamiswa ngalo akululwane unikeze ngabazali bakho. Jesus, hallelujah, hallelujah. Yesu lithi iBhayibheli uyakwazi ukuyibuyisa imihla eyadliwa sisikhonyane. Mhlawumbe nawe uthi ka uzijongile uthi ngempilo yakho sele kuphelile izothi mntasekhaya ungabi sazenzakalisa izothi mntasekhaya ungazibulali izothi mntasekhaya neyakho impilo ingashintsha namhlanje. Hallelujah, thathela uYesu. Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. Lithi iBhayibheli uYesu wehla wezezathu emhlabeni ukuze sofela boni. Hallelujah, ukuze ngegazi lakhe sihlanjwe izono zethu ukuze ngegazi lakhe sibolele izono zethu. Hallelujah, hallelujah. Ntasekhaya uwenzela amasiko wafuna uphilile enyameni but isiko angeke lisuse isono sakho. Ngasusa isono sakho igazi likaYesu. Hallelujah, hallelujah. Kunabantu abake benzela amasiko umuntu akhala libhoka akhala likomo kodwa asuka ngokweba into eyenza loo nto ngoba igazi lebhoka lelekomo alikwazi ukususa isono kodwa igazi likwazi ukususa isono somuntu. Hallelujah, Yesu. Oh hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Mhlawumbe kusimo sakho ngene kuso awusothi nawe xa uthetha uthi sazalwa kunje efemelini uthi sakhula kunje otata omkhulu bafo behlupheka uthi nathi siyofo sihlupheka izothi namhlanje Yesu yakho. Oh Yesu akashintshe isimo sakho nawe. Hallelujah, Jesus. Nale ndoda sifunda ngayo namhlanje mhlawumbe yayithi xa izijongile ithi asoze kulunge nto isithi soze nibe sabona isithi soze besavuleka amehlo ami. Mhlawumbe la uthi xa ujongile uthi esikuzalelwe kuso angeke sibe sashintshe kodwa Yesu angasishintsha yena. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Siyathokoza. Oh
mhlawumbe usalali nasebusuku uhlutshwa ngumvondetho, mhlawumbe usalali nasebusuku uyaqishwa, kodwa ukhona uYesu angashintshi isimo sakho, angayishintshi impilo yakho nawe. Alikhathali noma sekuthiwa sowujonga nawe uthi kuphelile ngempilo yakho, uzothi namhlanje it's not over. uYesu angashintshi impilo yakho. Haleluya. uYesu angashintshi indlela owaziwa ngayo, uYesu angashintshi indlela obizwa ngayo, uYesu angashintshi indlela ozazi ngayo nawe. Haleluya. Ngoba kuyenzeka ukuthi abantu basazi ngendlela uYesu angabazi ngayo. Kuyenzeka abantu basazi uthi usazi ngesimo sakho, uthi wena ndiyonto inje, uthi ngiyonto lesi sifo sinje, kanti uYesu angayishintsha leyo nto. Jesus. Haleluya. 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 Lithi iBhayibheli uke wafika kumhlaba waseMagadara, lithi iBhayibheli kwakunendoda ehlala emangcwabeni, lithi iBhayibheli lendoda njengoba ihlala emangcwabeni, lithi iBhayibheli noma yayihlala khona yayingasabuyela ekhayeni layo, ibanjwe ngamadimoni. Haleluya. Mhlawumbe mntasekhaya kunamadimoni abambe ikhaya lakho, mhlawumbe mntasekhaya kunamadimoni abambe ifamily yakho, kodwa uYesu angayiguqula leyo nto. Haleluya. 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 Mhlawumbe kunedimoni othi xa ujongile, okanye kunedimoni othi xa ujonga elibamba wonke umntwana wenu, uzuthi xa ujongile uthi nakukiza ufika. Haleluya. Mhlawumbe kuwenu. Haleluya. Jesus. Abantu bakuwenu bathi kune-age abathi xa befika kuyo babanjwe sisifo esithile, okanye kuthi xa befika kwi-age ethile kuthiwa kuye bayasweleka. Haleluya. But uthi wakufika uYesu adrophe ukufa. Haleluya. Ngikhumbula ekhaya kwakungcwatywa unyaka nonyaka ndingekasindiswa, but nathi nakusindiswa yaphela yonke loo nto. Ngoba uthi uYesu wakufika afika khusela ifamily yakho. Jesus. Haleluya. Haleluya. Siyathandaza. Oh Lord Jesus. Lungo lakho zimu utumo lwakho sisuthumo lungo lakho neka zimu lwakho sisuthumo lungo lakho neka zimu. Asizothandaza ubukhona umuntu othe enhliziyweni yami, ndiyamdinga uYesu ashintshe isimo sami, ndiyamdinga uYesu ashintshe impilo yami, ndiyamdinga uYesu aqolele izono zami, ngoba uYesu akafani nabantu. Umuntu uyakwazi ukuqolela namhlanje ngomso kukhumbuze ngezono lakho, but athi uthi wamamkela uYesu izono zakho ziqinywe. Haleluya. Lithi iBhayibheli khanize sibonisane, ithi noba zibovu okwezazu ziyahlanjwa zibe mhlophe, noba zibovu njengombala lemvume bovu. Haleluya. Ziyahlanjwa. Akukhathaliseki noma yintoni owayenzayo, akukhathaliseki noma sasiphi isono owasenzayo, kodwa uwase wamkela uYesu, siyaxolela naso. Haleluya. Kunabantu abafika bethetha athi mina ngikufanelanga ukusindiswa ngoba ndone kakhulu. Uthi uYesu kayethetha izani lonke. Haleluya. Izizono zenu zithethelele. Alikhathali mntasekhaya, mhlawumbe uthi wakhupha isisu, mhlawumbe uthi wena wabulala umuntu nesono sokubulala, uYesu uyakwazi ukusixolela. Haleluya. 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 Lesiphi isono mhlawumbe uthi xa uthetha ifamily ayindikolelanga, nomakhelwane abandikolelanga.
yena yedwa ukolelo uselengele kuso. Haleluya. Ukhona namhlanje uthi ngiyamdinga uYesu empilweni yami. Ubukhona nje uthi ngiyamdinga uYesu ukuze athethelele izono zami. Ngiyamdinga uYesu ukuze igazi lakhe lihlambe izono zami. Ngicela uphakamise isandla sakho kule ndawo kuyo. Sithandaze nawe. Haleluya. Ubukhona nje kule ndawo kuyo. Ungaphakamisa isandla sakho ukuthi ngiyamdinga uYesu enhliziyweni yami. Uthi ngiyamdinga uYesu enhliziyweni yami. Uthi Yesu ngene empilweni yami. Ukolele amatyala wami. Ukolele izono zami. Ungihlambulule nami. uYesu angayishintsha impilo yakho. uYesu angakuthethelela nawe. uYesu angakukhulula nawe. uYesu angakuhlambula nawe. Jesus. Hallelujah. Ithi Bible uthi ngiyathetha ngingabonga abantu bangasindiswa bafikelele kuyazi inyaniso. Hallelujah. Uthi ngingabonga abantu bangasindiswa akukhathaliseki nobumdala ngoba uthi bonke abantu bangasindiswa akukhathaliseki nobuyahlupheka ngoba uthi bonke abantu bangasindiswa akukhathaliseki ukuthi uthi bonke abantu bangasindiswa. Hallelujah. Jesus. Ukhona uYesu namhlanje angayishintsha impilo yakho. Hallelujah. Ukhona uYesu. Ubukhona nje uthi ngiyamdinga uYesu ukuba axolele izono zami ngoba uthi bonke abantu ungabangasindiswa. Hallelujah. Jesus. Ngikazimula uthumo lakho. Uthumo lakho. Ngikazimula Jesus.